Dek, matiin, matiin, matiin. Eh, nggak boleh masang kembang api. Nanti kalau kena tangan, buntung, nggak ikut lebaran. Bang Buluk, beli baju barunya di mana? Eh, pakai nanya, masih di rumah mak lo. Ya, paling itu Kang Loak. Eh, ini anak ngomong asal enak aja lo. Eh, gua tuh kalau beli baju di butik, di tempat artis-artis belanja. Tahu kagak lo? Kagak pantes pakai baju itu, kayak keledai. Gua kepret lo. Anak kecil bisa ngomong lo. Waduh, pinter bener lo. Sampai ngajarin lo. Itu baju lebaran. Eh, iya, emang apa? Itu lo kagak salah pilih tuh, Bang Buluk. Warna kayak begini norak. Lu bilang bagus. Sirik. Kata aja mau beli nggak punya duit. Sirik, orang sirik, orang sirik. Beli kalau pengen punya yang bagus. Norak tuh kayak, norak banget ya. Alah, Ibu. Eh, Mbak Bapia. Iya, Bu. Udah rapi mau kemana, Mbak Bapia? Biasa. Gue mau cari jodoh, mau ke rumahnya si Yulia. Emang Yulia demen sama lo? Eh, jangan dibilang atuh kalau soal demen mah. Yulia juga tahu mana yang prospeknya bagus. Doain ya, biar we jodohan sama dia. Iya deh, Bang. Saya doain semua ya. Mari, Bu, ke rumah Yulia. Apa-apa nih? Apa sih? Apa sih, Bocah? Diambilin. Gila, anak-anak ada-ada aja dah.